Ida nggih angatak Sangaraspati. Ikan lagi. Sangaraspati. Nggih. Iki mangaran Sang Satawara Araspati. Sampun uning titiang ri kawéntenan Palungguh Ratu, Ida Sang Respati. Nggih, patut. Lo takut. Oh, ini awan. Tuk, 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 tuk. Né jeg sing betawang yén sang ngéné to. Yén sang tuh, yén sang banget. Wah, sang gajah sapat. Cai sing ngerti. Iya, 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 iya. Sang Buddha kita. Merang. Wéh, Sang Sabda Wara kadi yang kenapa? Wah. Wéh, wéh. Tuh, tuh, tulungin, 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 tulungin. Lurus, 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 lurus. Lurus, kiri, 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 kiri. Taluhé, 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 taluhé. Wéh, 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 kénkén beli né. Wéh, wéh, beli né. Wéh, né beli né. Né beli né. Kénkén beli. Wéh, bangun, bangun, bangun. Bangun, kénkén beli. Oh, bangun, bangun. Wéh, mai, mai, mai. Wéh, taluh. Oi, celekotok. Oi. Eh, Tut. Dia taluh beliné mecetuk. Wah. Eh, kaget tuh kan kejeng panik, eh. Harus hati-hati. Nak ngemit taluh ini. Alon-alon, Ratu, Kang Yang. Kang Yang, wah, hati. Kali ini pun ampun, pikirnya aku. Aduh. Aduh, Tut. Wah. Aduh. Aduh, Tut. Wah. Kena sanan mutu beliné, Tut. Aduh. Aji. Wah, Aji cang nyaja-nyaja. Aduh. Aduh. Tulungin, Bang. Mutu apiné kecanan, eh. Eh, bangun, bangun. Bangun. Aduh. Sing cocok. Hah? Wis. Tut, ampun sana. Oh, bosnya. Sana lantak, Tut. Kita siapa? Sang sapa? Ah, kita Sang Buddha. Sang Buddha, nyemak, nyemak. Uni mung orang Sang Respati. Kita Buddha, Buddha kau. Buddha kau. Respati kelengangin. Respati kelengangin. Redite, redite kangin. Redite kangin. Né apa né, né? Né Badung sengap. Ah, Soma mulan warnané Badung. Hah? Badung mulan warnané. Amun wasita kita stoking. Aduh, maksud stoking. Eh, tumbén jani nepukin Sang Arya Kamandanu ngon bungkung, Tut. Baik, tumbén ngon bungkung. Eh, Ceraka kita makan. Nggih, nggih. Ya. Cai ngalih tongos dini. Cai ditu ngalih tongos. Nah, serakanku makan. Ya. Ayo kita orang perang. Nggih, nggih. Lu kapan titiang durus siaga? Maka angoda hiasan. Ratu wénten raksasa pacang ngoda minab niki. Sira uning malinga taluh niki. Takut, takut. Sanget ngenan awaké, dah sakit. Jaga, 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 taluh kéné, jaga, jaga, taluh, jaga, jaga. Nyén ada maling teka mai. Dadana awaké orang keras sakit. Wéh, wénten raksasa niki, bangun, bangun. Matangi, Ratu, matangi, matangi. Matangi, Ratu. Niki wénten raksasa rauh. Héi, sira niki wastané, raksasané jeg dados titiang godana. Ini yang pada mana niki? Ngantuk, ngantuk, ke mana? Sang Buddha. Sang Soma. Sang Wraspati. Pejah anu kena. Hei. Ya. Sok, sok. Ada perlu suntik, nyajang-nyajang, nyen wajah ngajak Ratu. Eh, tu raksasa tu, eh, tu ada raksasa. Eh, dia hilang. Eh, kalau ngaji tu raksasa. Mangkin Sang Hyang Redite. Mangkin Sang Hyang Redite. Apa hana di kandang antiga? Nah, napi sejatiné sané wénten ring tengah taluhé puniki? Wiwitan sira. Wéh, teguh tanpa ingat. Nika mawinan taluhé niki ring antiga. Dadi teguh tanpa ingat. Apa isinné? Apa sejatiné di tengah taluhé né apa né? Mangké lahadan wetuhana kena kawisésan. Jani suba yén mula saja apa madan sakti jag pesuang jani lakar dadi apa bisa? Mangké Sang Hyang Redite, Redite bepiada amejah kakuatan. Jani, ningkah anaké buka cai. Ayo kita kurang paria. Nih, kita kurang siaga. Ya. Lukirane kapejah kapining Sang Sabda Wali. Ing pangantika pininting jeniku. Sang Hyang Kala Mati. Sira nurunaken sing satu mijil sira Sang Hyang Kala. Nanging nurunaken sing satu. Ya tuduh Sang Hyang Tunggal. Sing ja ada leh pituduh Ida Sang Hyang Tunggal duaning Ida Sang Sabda Wara tan pageh dening yasa. Tan pageh kita. Sing ada leh ni mula pasang taluh itu. Sampai ngerti Betara Kala. Adem hidup pisan. Malih. Nah, mangkin Ida Sang Wraspati. Wraspati. Inggih, mangkin kamu ngatur. Wih, saking taluh itu. Benar. Oke, sangat wani. Nyén bin bani. Berarti kuasa. Suba bin putus. Mati ya. Mejah Betara Kala. Mejah Betara Kala. Banyak wadian triwung sana dapat. Jaksana. Ida Sang Buddha. Buddha padem masih hidup. masuk. Wéh, padem Ida Sang Sukra, Cuk. Nyén, nyén. Oi, urip paling Ida Sang Sukra, hidup Ida Sang Sukra. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Arep pujiang jani. Sang Sapta Wara. Mangké Betara Kala wipraya hangrajya kanang padat. Jani beli kelawan cai. Lan tangkil kapining Ida Sang Hyang Tupak. Jut, lan tangkil kapining Ida. Ida lakar tunasin madan bisama, lakar kénkén pidabdab Ida. Jalan, jalan, beli. Nawang, nawang titiang Ratu nawang. Puniki sampun minakadi kasur Sang Sapta Wara sané ngemit kawéntenan déwék punika, Ratu. Nah, sané mangkin sapunapi titiang rasang niki? Guru Sang Hyang Sapta Wara. Inggih. Menawi tetiga dados wiwitannyané dados. Inggih, titiang, titiang Ratu, titiang. Lugra, lugra titiang. Sampun gumanti urip Ida Sang Sami Sang Hyang Sapta Wara. Nggih. Nggih, betul. Urip dengan Sami sampun kaurip. Nggih. Nggih, patut. Nggih, nggih. Terus, terus, terus. Duaning puniki sampun sami puniki murip minakadi Sang Hyang Sapta Wara. Inggih, padamanipun sampun dados minakadi jenar antuk titiang. Wénten ping lima, wénten ping sia, wénten ping pitu, wénten ping pitu, sampun sami sané mangkin sampun murip. Nika duaning wénten minakadi kabaos Sapta Wara, yén gumanti nénten wénten punika. Sampun ampiang. Terus, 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 terus. Inggih. Patut ngiring sané mangkin. Malingga malinggih, palungguh cokor ratu rika ring kerta bagasana. Mangda dogdog rahayu. Gumanti wénten panjang. Patut nika sané tunas titiang. Inggih. Inggih, terus, terus, mangda durus, mangda gelis. Hitung ternyata kekini penyambat itu. Kalau pang beli nawang. Sengkan saja buka satu boleh itu. Geng yasa, geng muda, mungkin jegedén yadnyané gedé tadi. Oh, nah. Sakéwala yén beneh ané raga ngayasayang, sinah lakar nemu ané madan. Dan nemu ané madan. Nah, yén sing sangkaning ikan Ida Sang Hyang Tunggal. Oh. Mirib apa kadén karoran, apa karanggon pinaka dasar. Nah, apa ija ngicang ajak beli lakar nawang dina soma ngara kuda tongos nija. Suba kéto wetu lantasan mas malih wénten Idané. Wénten minakadi kasuasan. Benar. Kala kayuning dewasa. Benar. Ané patut jalan, ané sing patut. Di situ. Bukan orang yang lagu ini. Pinaka anggon persudipa. Tiap pesan beli. Beli kelawan cai. Ya. Jadi, sawiréh suba sami murip minakadi Sang Saptawara. Dumadak dumadik taler nugra titiang ring Ida Betara. Sané malingga-malingga, élingin minakadi ring kahyangan. Sagebagin jagat iriki, dumadak dumadik saja rahayu, saja rahayu, minakadi kahyangan Paduka Betara. Oh, ané. Taler Paduka Betara wijayang penuntun minakadi ring kawéntenan panjak-panjaké, asapunika taler ring para pengurus, taler. Sami dumadak dumadik, prasida kalokak jagat Palungguh Cokor I Ratu ngantos ka bénjang pungkur. Nggih. Sakadi asapunika, gumanti pinunas i panjak. Nggih, saged sami. Lanjut. Suba matanda minakadi pralinggan Ida. Minakadi Ida Karya, Jadnyan Ida. Dumadak dumadik rai sami. Panjang ngélingin. Sekala kelawan. Lawan jani.